And welcome back everyone, Hingish Rebel here. Tonight I continue my playthrough of Xenoblade X. Now, last time we went and helped Vrotian with the knowledge of Metal Gear Solid to how to cook curry. And then we went back to the Blade Tower because something interesting happened. There's a new phenomenon all around Mira that black hole-esque spheres appeared everywhere and they dissolve everything that they touch. And they also started to pump out these ghost cult thingies, and they are everywhere. And the team went to investigate, and one of these spheres actually struck back and summoned a bunch of ghosts. But in the end, they got saved by another RS, and not just a single RS, but the best, the one, the original one, the RS Prime. And it turns out that L, the hero who helped the White Whale and the other Stratos to escape, that he's alive somehow, and he ended up here on Mira too, but because he was so long away, he doesn't know anything about what's going on. So now the team is going to bring him back to NLA to guide him around and tell him what happened since humanity landed here and stuff like that, to continue from here. But before we continue, if you like what you see, then please like, share, subscribe and follow me, and don't forget to turn on notifications so you get notified when I'm about to stream. And don't forget to check out my other channel on Twitch, you can find it there as Xenoblade Rebel. Thank you everyone, and let's continue. And I have stuff. It's sad, but... Yes, go buy these rewards. Bunch of hydraulic scales. And also a bunch of precious stem cells. Can we make an entire stem cell program just with Telashias? So let's just here. And good to go. Supreme Trouser. The game is just a regular everyday trouser. No, it's Supreme Trouser. FG Ghost Acolyte. Oh. You don't say. Well, look at that. My sword is going to tear through them. What are the category? Ultrafauna. Man, people really grinding Tertia. Not too long ago it was 90% and it's just 60. I don't know who is that, but they are just tearing the thing apart. 35% ether resist. Oh. What? Unknown force that manifests itself whenever dematerialization occurs. They are like the Gnosis, yeah. I read this that Gnosis, that ghosts are kind of like the Gnosis. Yes. Though their true nature is shrouded in mystery, the light that ghost Kiev has been confronted to turn their targets into pillars of salt. Yep. These ones are a bit more dangerous because Gnosis have to touch you for that. Ghosts have no apparent will of their own, their actions more suggestive of force of nature, inorganic in origin. They are surrounded by a constant energy field capable of nullifying mutually all types of damage, from physical to ether. Each ghost possesses multiple heart-like organs. What are you doing here, Kakuzu? Which control this field. If taken out, it will dissipate, leaving the main body open to attack. What happens if you combine together the Ryuns, the Gnosis and Kakuzu? These things. The achievement. 5 out of 7. There's 7 chapters in this. Oh! Let's go to Nelly. He will ride. What is that? Schneider refresher. Oh! Oh, Schneider! I need to take you down. Needed affinity for this yard.
They are like the noses. Because without spoiling the origin of the noses, the noses kind of behave the same. They come from pocket dimension, they materialize by dematerializing something else, but not in this level. And they also turn their targets into pillars of salt, but those at least have to touch you. These don't. And they also doesn't have a complex wheel, most of them. There's a few, but those are in missing here and they're a bit different. There's also a few in the main story, but we are not playing Xenosaga yet, so no. I could, but no one's currently blind. And there's the other method, but I don't know if I realized I mentioned that I could stream and play at the same time. That's the problem with that one, that if I try to just go with the other method instead of using my console, there's a slight problem that my console is a slim model and all of the lasers that I got, either the casing is faulty or the laser itself is faulty. And there is the other method with a USB stick, but the load time is really slow. I played Xenosaga like that, but the cutscenes doesn't load properly, they are constantly chugging. And because it loads longer every time, getting in and out of combat is a pain. Meanwhile, for example, Drakengard is quite playable like that too, because usually you have stages that are a minute long, 1 minute long, like some or even 20-30 minutes depending on the weapons you have, and usually runs down from half to 1 minute from USB. That one is fine, that one works, and without a disc. But something that constantly loads areas like Tales games, Xenosaga, stuff like that, it is working, but definitely not viable. I could give it a try, because last time when I checked, it read Fatal Frame 2 once again, so maybe could work. ご苦労さん。アレスは分析のために隔離格納庫に収容した。しかし、ゴーストがウィータを追いかけていったってのは、俺たちよりグロースが危険だと分かったってことか？ No, they just don't pick a target. ゴーストにはそんな意志などないわ。対極にある物質同士が惹かれ合うの。ただ目前にある対象に群がっていくだけ。Go for a stronger life force and that's all. 彼らの行動は自然現象に近い。Yep. 私の星の研究者が出した最終的な答えは、ゴーストは世界を共生するシステムのようなもの。Just like the Gnosis. だったわ。システム Together with the eternal recurrence. 動物的な本能が That's extra. 実は環境保全のためだったりするのと同じですか？第6の御使い、ラッパを吹きしに、神の前なる金の光弾の4つの角より声。How come a completely alien lady can quote the Bible like that? Because this is Book of Exodus. Wait, no, Book of Visions. Not Exodus, Book of Visions. ありて、ラッパを持てる第6の御使いに。Yeah. 大いなるユーフラテ川のほとりにつながれおる4人の御使いを解き放って。という Separate the dams from the others. 各て、その時、その日、その月、その年に至りて。Yep. 人の3分の1を殺さんために備えられたる4人の御使い。Now we haven't heard that. No, it's definitely not in the Bible. それって君の口から聞くと何とも厳粛な気分にさせられるな。あなたたちの世界に古くから伝わる書物の一節。 Yep. And what about the Megaton? そういったものを記した書物だと最初に読んだ時は感じたけれど。存外 We went from Xeno to Drakengard quite fast.
事実と言い換えてもいいわ。 It's kind of like that too. もし Because 昔の人々がそう kind of いっ like た we have シ brutal ステ angels ム there を知 too. っていたとしたら、あいつらが終末の天使だって Kinda. Just as Moses. 神様もいるですもん。 Well, 起きている事象は符合する。 this is the Xeno universe, so 神だの天使 maybe. だの以前だった Because ら there's the 一 real 生 existence に and 伏してい voodoo. たところだが So maybe. ま、何にしろゴーストがグロースを追いかけているっていう Because の Voodoo は and VIva existence 朗報だ technically な the same. 何か分かったらまた連絡する。ひとまず休んでくれ。分かったわ。ある。お前は身体検査だ。俺は至って健康だ No problem, だ granted. からだよ。なんとか言ってくれよいってらっしゃい。 And half of the text wasn't the same again. Okay, they can stay here. Maybe そ I was う going to ね。 join the next part of the chapter. I'm going to repeat this lane because I still need Gajiar's Affinity 2. Oh, we're going back here. I thought we were going back to the mime center. The BB, the blue bad. Really, the original name is a bit more fitting. Blue blood. 分かった。すぐに行くわ。アレスのところに行ってくるわね。My favorite, they have an arrest at 助言を home. 求めてい No, るら just し want い。 to. 力になれることがあったらいつでも呼んでください。分かったわ。 But why do you want that arrest? We have an arrest at home. It looks like before we continue with the continuation of the second and the third arc, I have to upgrade my Ultraphone Slayers. The Ghosts are Ultraphone are definitely going to help. ここまで施設が稼働しているとは俺が留守にしていた期間といってもそんな何年もあったわけじゃないだろう正直恐れ入った気に入ったぜ NLA This fast? そう。いい加減に機嫌を直してくれよお姫様わからないことを言うのね。どうして私が機嫌を悪くする必要があるの？ずっと一人ぼっちにさせてしまったからな怒ってるんじゃないかと No, I'm not. そうね。あなたが残ってくれてさえいれば、私も少しは楽ができたのかもしれないわね。空軍からの肝入りで配属されてきたあなたは、ドールを操るセンスは抜群だった。当たり前のように昇進の声がかかるのも早くて、短期間でチームを離れることになったけれど、私は素直に喜んでいたわ。もし私が怒っていることがあるとすれば、それはあなたにアレスを委ねてしまった私自身に対してかもしれない。Why is 地 that? 球を脱出するとき、チームを指揮することを優先した私は、独断でアレスを借り、たった一機で切り込んでいくあなたを止めることをしなかった。無責任にもあなたの力にすがってしまった。 Still don't know how this is going to connect to the others because in Blade 2 it was different human factions fighting each other in the space. When Chaos activated the conduit. そして私たちが It was weird. ミラに落着することになったあの戦いで、あなたは But how come that 私は後悔 the した。 NLA part was already built up this much? あ And な it's た supposed に to 英 build 雄 after として it. の戦いを強いてしまった私が許せなかった。
君のせいじゃない。俺は勝手に突っ走っただけだ。アレスの力を借りて年がいもなく生きがってただけさ。Yeah. 俺は英雄なんかじゃない。 Stop it, you're not Snake. 怖かったんだ。幼い頃に国を失 I'm った no よ hero. うに No, you're not また Snake. 居場所がなくなってしまうのを恐れていた。俺は白芸を守りたかった。アレスは道連れにされたに過ぎない。道連れね。でもそれなら私も同じ。私も生まれた星を失い、アレスを道連れに地球へとやってきたんだから。 But how did you get it without a hyperdrive? それはアレスの力を見くびりすぎよ。アレス I は didn't 道 think 連 that れ you にされ traveled たん hundreds じゃ and ない。 dozens of years. この機体はいつも導いてくれているの。私たちをあるべき場所に。あるべき場所。ええ、 A place where we need a derby special. 戻ってきてくれて嬉しいわ。Can L come out to play now? Or not yet? 本当はアレスの整備をお手伝いしたいところなんですけど。お前も今はブレイドなんだからそっちの任務を優先しろって追い出されちゃいました。ひどいと思いませんか？これでも私前はアレスの整備チームの一員だったんですよ。 Really? Oh, you are just. And what is that phrase? You do well. はい。初めて会ったのは私がエルマさんのチームに配属された時でした。あんな性格ですからチームメイトからは距離を置かれてなんとなく一人ぼっちでいたアルさんなんですけど、私には親しく接してくれました。アルさんには昔私と同い年くらいの妹さんがいたんです。情勢が不安定な国から逃げ出す時に離れ離れになって以来ずっと会えてないそうなんですけど、アルさんは人には居場所が必要だって言いました。それは住所みたいに世界のどこかを特定するものじゃなくて、例えば待っていてくれる人がいるところ、仲間と信じる人たちが集うところ、そんな場所のことを言うんだって。きっと妹さんや家族がいる場所がアルさんの居場所だった。でもそれを見失ってからはアルさんは地球全部を居場所にするために宇宙に上がったんです。地球のどこかで自分の家族は必ず生きている、そこが自分の守るべき居場所だと確信するために。地球を失ってからは白芸がアルさんの居場所になりました。 And that's just his. だからリン、お前だって今は俺の家族なんだぜってアルさんはそんな風に言ってくれました。その言葉は私にとって何よりも嬉しいものでした。でも Emo? What? 私は以前のように無邪気にアルさんの行為に甘えることはできない。 You chain skipping ア through ル your さんが armor. いない間悲しいことが起こりすぎたから。 Think with your girl. Yeah. Yeah, just need some time. Yeah. そうですね。いろいろあってこの気持ちに決着をつけないとって焦りすぎていたのかもしれないです。話し相手になってくれてありがとうございます。言葉にしたら
なんだか落ち着きました。 Well, that's why I'm here.了解。アルの身体検査が終わったらしいわ。Uh-huh. 指令室に行きましょう。 And his will become playable. Well, he's still on there. I still have locked segments, right? Yeah. There's two there. There's two here. Now Gajir could have some more heart-to-hearts. I could have some. Other than that, I don't know. Alright, Dunzo, Oblivia Dunzo. Sylvanum and Torgos 2, yeah. Only the mission here than the faithful choice. And actually the Endbringer. Don't listen to her Endbringer. You could. What do I need for an ultraphone upgrade? Because this one has a critical booster for it. Colubrim eel kebab. Colubrim film. Clinical horn. Oh. And this is critical of not slayer. And what would I need for that? And also, one of these has ultraphone slayer. I think, or not. No, they're not. Then what do you need for an ultraphone slayer? Burn. Enemy exploit. Yeah. Devakadar's ready here. Other than that, I have everything. Who's damage to ultraphone off by 50%? Oh. Uh-huh. Where's Milliput Fin? That's kinda hard to get, but not that hard. White Forfex Shell, that's easy. My problem is the Devakaladar. How about green skeletons? Yeah, I just want to make another one of these. A problem that needs the white figure nut that I currently can't get. This needs the same things. Lefofrex, Rinipod, Bongelium, yeah, the Vakadar, yes, the same. But the skeleton is 40%, the on-foot version is 50%. But I definitely need those. We'll finish this part of the chapter to get him. After that I need Ultrafauna Slayers. At least on my stuff. Because on the end game I have a feeling that Void is going to be Ultrafauna. Definitely could use a boost there. And also going to be really useful when I hunt down the remaining Ultrafaunas. The other Yggdrasil, I remember its name. And actually the Endbringer. Whee! But we still haven't got an answer to how does everyone's consciousness is still up and running when the databank is destroyed. 散々な目にあったぜ。お前が生体じゃなきゃこっちも苦労しなかったんだがな。Yeah, somehow he is an organic, interestingly. Yeah, he was still in your OG buddy. そうよ。彼は BB じゃなくて生身なの。クルーは全員 BB のはずって思ってんだろう。いやこいつは
選ばれし者ってとこかね。オリジナルアレスは生体じゃないと乗れないの。So it's like an Omni gear. 今はその話はいいだろ。それより改めてよく戻ったアル。英雄の帰還を我々は心より喜ん Summer で contains carbon fiber. その英雄ってのやめてくれないか。どんな顔したらいいのかわからん。それよりこの星のこと、これまでのことを聞かせてもらいたい。 Yes, play to the enter こ game. っちはまだタイムトラベラーの気分なんだ。わかった。順を追って話そう。なるほど。 You want to know what 俺 happened? がいな Just くなって go か up らの経 to 緯は大体 YouTube 把握した。 and watch the leader meme, ならば leader meme 今度 Som's はこちら channel. を訪ねさせてもらい That's たい。 everything if you want to know. ある。君は今までどこにいたんだ？その話をするには We need to talk about アレ parallel スの分 universes. 析結果が必要なんだ。裏付けがなけりゃおよそ信じられないはず。 Actually, this is literally that too. That, hey L, how do you survive everything? To answer that, we need to talk about parallel universes. だか Because ら I な know something here and there. Not the entire story, but just some bits. 各地の大陸付近で急激なエネルギーの増大を確認。消失現象か？いえ、消失現象のパターンとは一致しません。ち、次から次へと何なんだ？モニターにうっせえ。But that was just the tower, not Sivanum. Depends on the performance of the... Oh. That's a dimensional rift. Oh, here comes that thingy. Aha. I heard about this one, that you don't have anything there, just orbs that you can pick up and use it as fuel. And that's a little bit up. Oh, there's Void. This is a version of Klaus. This thing kind of looks like a Diecorft. We're going to see that soon. Few more streams later in Destiny. Because soon the first act will end, and after that things are going to get crazy. なんだ？あのバカでかい構造物は。それにこの声、ボイドって。ボイド、アイ Roido. ルマさん知っているんですか？ This is Voido. Roido. 太古から生きながらえオリジナルのアレスを喪失した存在。そしてグロースもまたボイドが生み出したもの。言うなれば創造主よ。もしかしてルクザールが言っていたあの方って。 Yep. やはり神話は真実だったというのか。なぜオイータがあの方の器が地球の原始人の時にただのデク人形に。ええ、ボイドのことよ。俺をボコボコにしてくれたのもあいつか。VItaを奪ったのはこのためだったのか。
Yep. 奴はまたグロースを集めて戦いを始めようってのか？その通りだ。こっちの声が聞こえているのか？私は生き残りをかけた闘争を始める。敗者はこの星と共に消えるの。それは私がこれまで何度も見てきた光景だ。今度も勝つのは私だ。 Sure thing, Flowey. 私は世界を調律する。世界を調律する？星が消えるのが何度も見てきた光景って、じゃあエルマさんの星も私たちの地球も全部お前の思惑のうちだったってのか？敗者は消えるの。大した言い草だな。ふざけんなって言葉しか出てこねえよ。アレスの魂を返せ。 No, I don't think I will. 敗者は消えるの。負けた覚えはないな。俺自身が諦めない限り、俺は絶対 It's 負 not け where は is し the ない。 part of the blade from this Xenoblade? The Xenoport is there, but where's the blade? そうだ。首を洗って待っていろ。それもまた命のあるべき姿。生き残るための必然だ。それも世界の果てであろう。 Where is that? 生き残りをかけた闘争。また新たな戦いを始めなくちゃいけないんですか？ As long as we have to. いや、そう単純な話でもない。戦う戦わないにかかわらず、この星は今消えかけている。かつての私たちの母性のように。生き残りとはつまり、この世界からの脱出。そのための闘争だ。世界からの脱出？ Well? ある。君はその方法を知っているというのか？ああ。脱出にはコアが鍵になる。ウィータに取られたってやつか？コアがなければ人類は、いや、この星に住む全てのものは消える。アレスの分析はどうなっている？順調なら今頃、 What are you doing with the RS? I 驚 have 愕の two. 事実ってのが明らかになっているはずだ。That's how we're going with the RS. I have す two. ぐに確認する。ここから先は、君さえ知らない話だ。お勉強の時間だ。隔離格納庫に行こう。Cool, though. Jeffrey! His name is Jeff! You have an to destination.分析班からの報告をそのまま伝えます。 Yes. アレスを分析することにより、まず判明した大きな事実は、この惑星ミラが存在している宇宙、
もしくは世界と言ってもいいですが、Mhm. その外側にいくつもの世界が存在していることが確認されまし So we're た。 technically inside of one. いわゆる平行世界というものです。 Yep. すぐには理解できないかもしれないが、俺は白芸落着前の戦いの後、アレスと一緒にそれらの世界の狭間を漂流した。 So we went into the そ World の of 際の Shards. 高校データが What did you 平 even? 行世界を裏付ける証拠になるんですが、私たちもこれまでセントラルライフの所在を突き止めようとしたり、ボイトと共に現れたあの浮遊大陸を観測することで、ある程度のその存在の可能性を知り得ていました。今回はそれらの見解がアレスのデータによって統合され、答えが導き出されたということです。世界を調律するとボイドが言ったのはこの事実があってのことだったのか。これに基づけば、私たちがもともといた地球が存在する世界と惑星ミラが存在する今いる世界は別である That's と right. いうことがわかります。そして私たちが元いた世界は地球の消滅と同時に世界ごと消えてしまっているということも。 Now that's not true. 世界ごとだと。 On that regard, the original one, yes. 敗者は消えるのみという The original, yes, but it's separated into two separate entries, and then they start to merge a few hundred thousand years later. A few hundred years later. 満点だ。そう、地球人はこのミラで生き残っている。 Because yes, the original universe destroyed when 俺た Plus ちは activated 地球 the があった世界の消 conduit, 失から逃れてこの世界に来た。 but we have two separate ones, and they start to merge once again after Klaus died in both. あの時 They have 世 no 界 no の no 消 no no 滅 use. という膨大なエネルギーの変異があったことで、私たちは幸運とも言える偶然でミラに逃れることができたということ。 Apparently similar thing happened in Kotoguchi. あくまで残された記録を照らし合わせて得られる机上の理屈ですけど、 Huh? ならばあの時と同程度のエネルギーを確保できれば我々はまた You would ban space and time, 消 that's 失する right. この世界から脱出できるということか。だけど Escape the universe by disappears. What is this Link's Awakening? そうだ。そのためのアレスだ。 There's that much power. そして Then maybe they are stronger than コアが Xenogears その itself. 力の源になる。 Because Xenogears couldn't do that. だからボイドは真っ先にアレスを狙った。生き残り Interesting. のための闘争はもう始まっている。 Huh? 俺たちは Da-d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 a. まんまと先手を打たれた。 Huh? ない。 Yes. 生き残るための新たな計画を早急に立てる必要がある。 I don't know yet, but maybe this part is going to have to be muted. モーリスにも We'll 声をか get け there る。 when we get there. ああ But if that happens, subtitles, but they know the same what they're saying. みんな今聞いた通りだ。 Yes. 計画の立案ができるまで通常任務を続けてく Why れ。 is there a toolbox there? 了解。 Oh, wait, this is the guy. Okay, that's right. Stoop. ある。お前どうせ暇なんだろ。ブレイド隊員として任務を手伝ってくれ。暇とは随分な言い方だな。働かざる者食うべからずだ。チェ、わかったよ。 Complete. You better start looking into the Dimati issue when things went south. You already draw up plans as a newborn for Survivor Brews. And now L joined. His duel is plus, yeah, administrative district. Part of the RS and hero who served the White Whale. I was declared MEA after a crash landing on Mira, but miraculously returned from the rift between worlds. L, how did you survive? To answer that, we will talk about parallel universes. A willful type, he seemed to put off the title of hero. L uses a unique style based on duelist class, taking on opponents with dauntless courage and explosive firepower. Hercules Blow, I heard that one is awesome. And Holding Soul.
Bye bye, Lindin. I need L. Look, blood, I love the artist there, but it's temperamental beast. For one, all its plating is custom made, so you can't pick out the armor or weapons. And as you're aware, nobody can pilot it but me. That's very wrong, kiddo! Still, if you can work around that, you'll put it in some weight, and then some. Dressing up like hell to celebrate Hero's return. You'll buy his stuff in Artisan shops now. We really do well a lot. Say, why don't we dress up him as well for Estes shop? Huh? Listen, buddy, get an RS. I saw that I've Xenoblade system, yes. Game, don't you get that I already have, you know, 290 RS? And one of them is tuned to the brain. I have 290 RS game. It's like that. Oh, now you can have level 60 RS. Oh, really? You don't say, I already have 3. It's the same thing. Don't forget to buy level 50 RS. Level 50 RS, level 50 scales. I already have 60s. Don't forget to buy level 60 machines. I already have 3. Don't forget to buy an RS. I already have 2. My friend here needs stuff. Stramet 2. Show me about it. This was Ultraphone Slayer, the gravity one. What? I keep that. And you can have this one. Laos custom sniper rifle. What? Why do you have that? This is level 50. Range TP gain up, stabilizer. Okay. Where's the current here? Essentially a fledgling. Nagus blade. Manufacturer unknown. Interestingly. Potential treasure sensor, XP boost. XP boost. Barrier, XP boost. You have this one. Max HP up. Transcendent uniform. Just so your... Yeah, you can have this one. 10,000 HP. Sleepy vantage attack. Vantage attack, mini attack. Sleepy vantage attack. Hard draw. Okay, you can have this one. HP, aura surge, range attack. Crash, mini draw, mini attack. This. Preservation, triple barrier. This. That's the only problem, that minus 100% gravity resistance. There, they can't even bear that. Meredith, heavy influence. Creative blast. That's not a bad one. Wait a bit.
Beam boost. Huh? Grand Procession. And L, the original pilot of the original Iris, doesn't have synchrony. They're serious? That's fantastic. Revendell entry, creator of the Iris Prime and ringleader of the Ganglion. He gathered together the Ganglion remnants across Mira and proceeded to challenge humanity to a battle which would determine their survival. Unknown enemy force that manifests itself whenever dematerialization occurs. Represent both the destruction of Earth and Alma's homeworld. They are harbingers of ruin. According to Alma, ghosts have no apparent will of their own and are in a sense the universe's corrective system. First class battle upon Earth by Alma, the Iris technology changed the way humans understood science, aiming with the way to fight Ganglion. Furthermore, Iris was not created by Alma and her people, but merely recreated based on records and relics from ancient Samaar. Countless dimensions which exist outside the one we inhabit. Their existence is proven throughout the analysis of the mystery packets of data that Iris received while in the rift. I'm Pickle L. And then I'm going to give him the excavator. And nothing new. Very well. Okay. Sylvester. Lockhart, either full. I press there, no thanks. Stone raising images, nope. Okay, that one's not that bad. By the way, I don't have to end the stream earlier an hour because I got a phone call that because of the current weather situation, the thing that I had to do tomorrow will be cancelled. It will be too dangerous to go and do stuff like that. I need a few of these. For that I need a different skill set. So that I will need a Supreme Sword. That one is fine, that one is fine, fine, and fine. Oh, right, you already have the Iris Prime. Right, for that, and he doesn't need another one. But I can check the Iris Prime. Let's see. Where's the Eater? Huh? The attack Eater. Now this is technically the same, and that one even has potential. This one doesn't have potential. So technically, already that one is better. Slow arts
X as a plus. 2100. Oh. Anti damage. Ether down. Ether. Skill damage inflict stagger. Dropping damage. And these are level 50 weapons. Tribute gravity, critical up. Gravity damage, yeah. Hackathon, physical damage, inflict stagger. Hyper. Ether damage, inflicts fatigue. Damage inflicts stunt. Grants barrier, arts GP, overdrive extend. Boost me range accuracy, grants me up, ranged up. Does it do spare? 666. Maybe at least a bit better. Potential is far weaker. Well, this one also got upgraded, but still potential is far weaker. The range attack is a joke. Range accuracy is a wee tiny bit better. The HP is way lower. Oh yeah, level 50. And this is the RS Prime. Well, kinda disappointing. Well, your machine is disappointing, yeah. And I thought it's going to be good when they're going to replace the 90 RS. It's like this, no thanks. You can have it, Al. I need the Deva Kaladar's ear. If I remember correctly, Deva Kaladar is... yeah, the other machine, that one. Oi. What was the fire damage? Am I supposed to charge faster than that? 200,000. Oh. And then 100,000. Oh. AMD head can get Canada ears. Not yet. Senju Badges Laboratory. What is that, by the way? I will not need this. Color there. Din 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 din. Boost Badges. Aggressive mode.
What's up there? Come on. There we go. 戦でリズムを維持してバイオレンスバンプ決まったわね今なら接近戦が有効よいいダメージ接近戦でリズムを維持してThis one. 行くわよいいダメージ接近戦でリズムを維持して Maybe it's going to get that arc. アグレッシブモードレイドサイクロン決まったそうだ皆さん無事ですね俺の道を塞いだ悪く思うな Well. No, Senju, Umura. Why can't I get the devil here? This thing, the humor is quite strong. They have better stuff now. This is the flaming sword thingy. Right, sure. The Kurgan looks the same. Or maybe I have to break another part instead of the head. Record 1 second. Now I can imagine there are some broken builds that can do that. Oh, wait, the mission didn't even start when I get there. Then something ain't right there. Why didn't you fly? Come on, get it down here. Come on. Get back down here, please. Get back down here. Come on. Why the F does the color flying now? Don't put away the stuff. Come on. That's one. There. This really ain't going to work to keep it like this.
Tempus Cliff. Not good, not good. 475. Come on. Then at least make it available from drops. Come on. This is BS. Oh, you need this item for it. You can only get it from time trials. That is a B to get. Oh, by the way, it's a very rare drop. Thanks, game. Really helpful. So need my affinity. For that I need to switch back to Synchrony. Not that. Let me press the fucking button as the screen comes up. Come on. And love when they do this. Yakuza, this one, love it. Can't go from one way to the other. No, you have to sit there for 10 seconds every time. Otherwise it would be too convenient. Couldn't just go from point A to point B. No. You have to wait a fucking hour to get from one way to the other. Oh, we messed up. Well, get used to it. You can't just restart it like that. There. So 60%. Someone is really grinding that thing right now. Just under an hour went down with 10%. That's 100,000 resurrection points. Someone really grinding that thing right now. And can take down a few hundred points every try. Oh, that one was still alive. I think that L definitely going to have a fit missions. A fit mission and Heart to Hearts. Oh, segments. I don't see anything yet. I almost reached the first one.
相当完了。行きましょう。俺の道を塞いだんだ。まだ先ですね。俺の道を Really, 塞いだ。 Prime could create with his core additional distortions, strong enough to pull everything through. Then the Prime is the strongest one, even stronger than Xenogears. Huh? Wait, this wasn't here before. Heroes Trial 51. And L can't be a member of the team. Awesome! I like that, but first get his heart to heart. Heart? One heart? No, two heart. Heart, two heart. But these heart to hearts aren't the ones that they used to be. In the first one, you could even make the characters' connection to each other worse if you breed the wrong ones. The newer ones, you just either get nothing or get bonus. The original one, you could even almost lose an entire heart with some of them. The original first Xenoblade. Everybody you have an iris, don't forget to buy one. I don't know, what is this? Definitely not an iris. Something that's even stronger than yours. Hey there, how's it poppin'? Huh, me? Oh, I'm just going to the lamp from the handships of celebrity. It's like everywhere I go in LA, there's folks wanting handshakes or autographs. Like, why am I? Hollywood star? Remind me to dropkick whoever decided to put me up on the stamp pedestal. You know what I'm talking about, right? Hey, time to this. Yeah, I know you get it. I'm lucky to have a clever pal like you. But no, buddy, let's hang out. I got some time to kill. So, what's there to do around here? A good venting, so long as it passes the time. Cards, dinner, extra jars of flavor. Hey, how about that? Oh, there's an answer after my own heart. You sure know how to party. I want you to. Me and Lady Luck are all friends, okay? Don't come crying. I have 9,999,999, and I can get more than 300,000 every cycle, so it's not a problem. Let me tell you that. I've been known to send Doc home in this tiny bite is. I'm not saying once or twice. Who are you, Dokavesh Fakasaka? Now, of course, if Princess finds out, she'll rake me over the course or worse. But let's just ask the trio, no? Buddy. She's over there, and she ain't looking too happy. We know, sink or swim, double or bust. I'm sure as hell having fun tonight. And it's on two hearts. Yeah. 3 points. 3 points. Come on, basketball.
can do his mission. I can even get the second hardware, but do the mission first. Wait, he doesn't have a second one. Was that added to the segments, by the way? No. If I still won't get them for a while, and after I'm done with those two missions, they have to just do headless chicken and run around in both times of day. Hopefully get the intel that I need for those. Heroes Trial, Ricardo 51. Okay. Yo, 邪魔するぜ。調子はどうだ? It's okay. You're in fact terrific. What? そいつは結構。これからすることを考えれば、そうでなくちゃ困るってもんさ。What is that green little pocket in the armor? さて、前置きはここまでだ。担当直入に言うぜ。俺と模擬戦をしないか。Of course, we're gonna get sliced and diced, of お姫 course. 様ご自慢の部下とやらの実力を直接確かめておきたくてな。あのVItaを退けたって話は聞いてるが、俺は自分の言ったものしか信じないたちでね。いいか、生きるか死ぬかの戦いで重要なのは背中を預けられる仲間の存在だ。お前が俺の背中を預けるに値するやつか、そこんとこ知っておきたいのさ、事前にな。Okay. で、どうだ、俺の指名受け取ってくれるか。Well, yeah, you're gonna get sliced and diced, buddy. 大きく出たな。こいつは期待できそうだ。俺はアレスに乗って出るが、どう戦うかはお前に任せる。ドール同士の戦闘に持ち込むか、あえて白兵戦を選ぶか。Well, a second. お前の自由だ。 You didn't stand a chance against the 90 連れ Ares. だっても構わないぜ。チームを指揮するのも実力のうちだ。I could solo you, but 話 okay. は終わりだ。準備ができたらイーストゲートそばのルーフロックに来い。Okay. アレスと一緒にお前が来るのを楽しみに待ってるぜ。Sakura flight jacket. Alan has asked that you fight him in a mock battle. Head to Roof Rock in Primodia. Okay. I bring my machines but only for transportation. I could just slice and dice him. I also need the Supreme Sword once again equipped. And now, Supreme Sword. How about instead of this, 0 laps? So this is just transportation. I would go there with my RS one shot instantly. Maybe even like this. But with the RS definitely.
What do you mean? I 早速追っ just 始めて got もいいん here. だが、普通に戦うんじゃいまいち燃えないな。よし、こうしよう。もし俺に勝てたら、一つだけお前の願いを聞いてやる。Huh? 先にふっかけたのは俺だからな。特別サービスだ。どうだ？何か望みはあるか？ You want the Ares? Can I take the Ares for spin? おいおい、マジで言ってるのか？ Mine ま is さ way かの better. アレスをよこせときたか。負けたら俺の愛機を差し出せと。 I didn't damn it, I just asked for a try. 一応聞くが、アレスは生身の体でなければ乗ることはできない。それを分かった上で言ってるのか？ Yeah. お前、結構無茶苦茶だな。さりげなく強引なところはお姫様といい勝負だ。だが面白い。And David, what would I do そこ with まで that 大 one? 打ち叩かれちゃ Mine is way 嫌な better. 火がつくってもんだ。Interesting that the wing model is kind of like Dina's. 俺からアレスを奪うつもりなら、それなりの覚悟をしてもらうぞ。お前のすべてを俺に見せて。Don't give up, shoot down with your gun. Get up, don't give up, shoot down with your gun. いいダメージが That 入っ was た a little bit too 前 short. 線でリズムを維持してクロスリロードどうだ行くわよ持ち込んで私が代わりにクラッシュいいダメージ接近戦でリズムを維持して I didn't really have practice. 悪くないです接近戦で戦いかけましょういいダメージが入った接近戦でリズムを維持して接近戦に持ち込んでみんなの力を There. おかげですよね There. There we go. There we go. That's all. And I didn't use my Ares, then it would be just a single click. いい腕してるじゃないか。お姫様が頼りにするわけだ。 But if I take you on with my Ares, it will end up in an instant. 軍でもそうそういなかったぞ。記憶障害とは聞いてたが、実はエリートの出身か？お前。I don't know. まあ何でもいいか。いいぜ、認めよう。Yeah? お前は英雄と肩を並べるにふさわしいやつだ。Huh? 確かにこれなら俺の背中だけじゃなく、アレスを任せてやってもいいが。Oh, really? I have a way better one. アレスに乗るにはもう一押し足りない。Yeah, I don't have a biological body right now. 落ち着けよ。約束を違えようってんじゃ I ない。 just don't have a biological 俺 body. も前向きに検討してるんだ。いいか、アレスに乗るためには体の条件以上に必要なものがある。 Which is spirit, or what? なんだと思う？ A strong soul, for example. Random power, makings of a hero, Mescal flying skills. For example, 外れだ。そんなものは後からついてくるに過ぎない。 you need spirit. 思いだよ。 Yep. 生きようとする強い意志、衝動。 So it's like an Omni-Gear. すなわち愛だ。 Because the Omni-Gears also work like that. The stronger you design, the stronger they are. 結婚式の誓いとはわけが違うぞ。
That's why Margie could move and vary, because her desire was so strong to protect everyone. They are responded. Aris and responded. It's kind of like that. Yep. 見込みがあるだけでも上出来だ。いずれお前にも理解できるはずさ。俺が言うんだ。間違いない。言っとくがリップサービスじゃないぞ。割と真剣に言ってるんだぜ。ここまで俺をそう気にさせたんだ。When after clearing the game, you can have this Aris too. But it doesn't look that good. Everything is going to stay the same. Then I pick my own instead of this one. Has some nice things on it, but the other one has potential boosters and ether attack boosters and the other important boosters, and this one doesn't have the most important one, the potential booster. Even the book metal improved that you can indeed hold your own when it really matters. Howling Soul. And what about the other one? Yo, there's this problem. You don't have the skill. The Hercules blow. Who has that? It's still locked. Your current HP percentage, the higher the damage dealt up to plus 50%. Yeah. With 4 times damage multiplier, and about that with triple charge. Huh? What other eyes do I miss? I wonder. Oh! Kajiark. Huh. Back at the Vrotian Center. Okay, then we go in there. Oh wait, that's not mine. Oops. That's mine. Oh, that also... No, that one sprints! Huh. Okay, so the regular RSs turn into Batmobiles. Kind of like that. The Resvag floats like Honey in Daybreak. Even similar moves. Not gonna lie. And looks like this one sprints. Huh. I still like the hashtag, just this bigger power output is definitely better. As you can increase that one too, but it still won't be the same strength wise. But the hashtag is a bit more flexible because it has more attributes for its attacks. And also the gravity based attacks are awesome. And they can even slow down the enemy arts. That's not bad. EM Storm, oh no. Yeah, Barman's Vespa has something. Can the Prime do this? Not really. Oh. Peter Machine Gun. Nope. Ultra Regal Brex. Yes. Ultra Regal Rig. Ascend Aura. Beam Resist down. Oh. By 12 seconds. Oh, that's not bad. And that's something that I could use. But I want the armor first. That's going to be another thing that I will try to get during weekend. Get the armor. At least for myself. Supercharge taking damage and it was counter spike damage. Yeah, but if you don't have the additional skill for it that increases your spike damage, then it's not that useful.
There's that Novalibrium. I can imagine that it's really good with some defensive skills that you can get from other classes. There's one that increases your reflection damage, and there's one that allows you to increase that 2 times more. Now like that. And that's viable. That's still not that much. Who's the target here? Okay, terrorists, yes, but... Ah, suddenly battle tested, huh? That's this one. Oh, I don't have to stick with it right now. On the other hand, I can just slice and dice. Rex Wisdom Tooth. Yeah. Later in this year, I try to get it as soon as possible. But currently I have something important to take care of first, before I do that. Ah, rest. We have only 51. So there's something that I have to take care of first, and I need to speak there a lot. Something to note, but after that I have to go to my dentist. Because one of my teeth just shattered in half previous year. It wasn't a problem for a while, but now it starts to get into a problem. I want to get it done before it gets worse and can cause some infections or something. And to get it done before that. So that's going to be for 1 or 2 weeks, I don't know how long it will take. And when it will be done, but there's going to be a few weeks when I will kind of be unable to speak. There's going to be a week or 2, I don't know yet, when there will be no voiceover from me at least. We'll get there when we get there. I don't know what happened, by the way. That it started with my wisdom tooth, and after that they couldn't get that one out properly, so they damaged the one before it, and then I had to remove that one, and now another one shattered in half. And my tooth hygiene is not bad, so it's not that. But somehow my teeth are just falling apart, one after the other. Hail, my friend. Are you a long way from home? Perhaps it is fate that you appear before me when you do. Will it trouble you to hear me out? Absolutely. Historically, war is the wrought our livelihood. We live in full, proud recognition of our martial prowess and accomplishments, yes? Well, that's the wind of change, my friend. Happening in our world currently too. But there have been voices of late among the younger generations calling out this way of life as backward and anachronistic. Yep. And that's the wind of change that comes with global knowledge. Same happening in our world, buddy. With each day passes since the gates of NLA first opened to us, these voices grow even louder and more numerous.
Naturally, the hardened older warriors feel anger and resentment towards the young. Yep, okay, boomer. Disrespects our traditions, they say. And hence my question to you. As a leader, with whom should my favor lie? The younger ones. That's right, change is a chance to grow. Very Earth-like answer. Your people have gone so far as trade their fleshy bodies for clever magical ones. Yet, if courage in the face of change to be wellspring of your power, then perhaps there is some wisdom in your counsel. I should remember your frank advice, thank you. What is the matter? Is so unexpected that I would seek out your opinion? Perhaps it is so, indeed. There, I bought a bard warlord, butchering my enemies in combat as the supreme leader of Raw. I had not been taught to do so, but I'm all that remains of a royal line, and I have a duty to lead my people. The bitter decision to enter the Ganglion service, our sworn enemy thought they be, stemmed also from the duty. Yep. Oh yeah, that was a thing that as a leader you definitely didn't have a choice in it, that you either join the Ganglion and live through the simulation and stuff like that into your warrior pride, or your entire nation will die out. I put the greatest emphasis on my people's happiness and well-being. Personal things are largely irrelevant. Oh yeah, you're doing a great job. Coming from anyone else, I would dismiss such drifting qualities with very hard tail twitch. But from you, they seem to come from the heart, mysterious. I may say too much. Please, let no one know what we discussed here. Okay, just we have Elle, we have Elma. There's a Rotian lady there, there's another one, there's another one there. Yes, we are the only one who heard this. Definitely not half of your court. No, definitely not. And should the change presents itself, let us speak again, my favorite foe. Apex Predator. I definitely didn't hear by half of the court, no. Well, buddy, you could go with the old guys and keep the old ways. But evolution is like that too. If a species can't adapt to their change in their environment, then they're destined to die out. Don't matter what it is. They can't adapt to the changes, it's over. Then Gachi are also kinda maxed out. Keep him because he needs more class levels. Well, the others too. First ones where I had a lot of missions, those ones are maxed out. Yep, we got a bit later. So those who were there first except HB, they are maxed out. But after that, not anymore. Leave me back the kitty. And I don't have to hear constantly that Emma, that Levi, that oh we got discovered, oh we got discovered. This Mark is definitely useful both as a character and as a character in the plot, but she can be really annoying sometimes. Go from point to point and just constantly, we got discovered again, we got discovered again. I know, I am there. I have the spatial awareness to notice that we got discovered again. So you don't have to repeat it constantly. We got discovered, we got discovered. I know. Here's the contemplative. Horsey. Mira, I got that.
It's January! January! It was hard in December. Yeah, but it's January now. Also, the song lied to us. It says that the wind blows hard in December. Meanwhile, this January is far colder than most of the winters that we had in the last 10 or so years. Last time that it was this cold, it was when I was back in middle school, around 2012. They said that in the country there could be from -10 to -20 degrees Celsius in the next few days in the entire country, depending on where you are. So they lied to us. December was quite mild, both weatherly and temperaturely. But now we have snowy rain. It's quite cold right now. They lied to us. The wind doesn't blow hard in December anymore. It blows hard in January. They lied to us. The song is not right. What's going on? That's one of those. Now that's going to be a good test for the Ares. The Prime Ares. Is going to go down or not? But before that I also need my synchrony. Also the ether boost instead of this one. Wait, is this working with your scales too or not? How about this? And then the range boost. About this. I didn't check the other Ares, but maybe stat-wise it's even weaker than the regular Ares 70. Man, my Iron Gatling almost does the same damage as the Iron Shrine. I just on this thing. Oh, I got Shura. Agniastra. Maybe that might spell differently. Because I know about the Agniastra. That was some kind of a gun or something from those mythologies. Now the Prime didn't really stand a chance. Backbone. I heard that these ones are actually good. Well, damage wise it's not that bad. 60-second cooldown, 1 hit. Humanoid Slayer, range accuracy, range attack. Okay, keep it. In a few of these. Alright, we have Sylvester. Sylvester the Morning Light. I tried to cut down the fish myself. It depends on where it is. Because if it's an overmotor then that's not possible.
It's a bow promoter. 感謝する。先手を取ります。これはいい。続けて一撃決める。味わいな。僕がおとりになります。Kill, kill. 外しはしない。僕たちの勝利です。この程度。先を急ぐ。Also, I didn't try that, but do I have Zero X equipped? No. Then it's the resistance. Yeah, but you don't have enough points, but you will need that. Shrapnel, well, that's also not bad. Hello, Smasher. I think start with a T is good, and not start with a P. It's a completely different thing. Let's change the fair alert. Wait, can I want to try that. Can I land on it? Or have to pass the story first? Can I do that? Lets me or not? Nope. Do I have? How far am I from my target? Height-wise. It's 5 kilometers. Vertically. So we're there. Well. 1.5 kilometers. Wow. No, it's not good like that.
And that's too easy, just like that. ここからが本番だ。全てスタートや。このマグナム。 They get to go back. I could have done one of those. Not the terrible, not the terrible, not the epics. Nice sour. ブーストバル先手を取ります。突撃すればいいんだ。はっ行くわよ。一撃入れます。接近戦に持ち込んで。どうだ。アーリーカウント。 I can do a lot of them. 攻めに行きましょう。私はいいじゃねえか。接近戦でリズムを維持して。 And another one. 接近戦に持ち込んで。ここからが本番だ。全てスタートや。行くわよ。僕たちの勝利。いい動きだ。 Well, I got done myself. without the scale. Wait for Fredo, I need that. I did it! I did it! I see some of the rees. 引くんのでも俺に続け見せて格闘アースだ。続けて一撃決める。あとはわかるな。 Ree. Heater blast. Huh? Healing touch. Yep. And that still doesn't have anything. Rising blade, huh? Thermal, yeah. This guy is down, yes. Yeah. ぶっ壊してやったぜ。あとはわかるな。僕たちの勝利です。 Wah. Just simply wah. Samaar to deliver. Then I just have to repair the machines again. Some of them. Thus the prime is supposed to make the same noise when you get into it as the Urbosto in the third game. Yeah.
なあ Nah. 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 Yeah. Nah. There we go. They still need my running. That's a nice ammunition there. 地球人は なあ This one here. Yep. Let's go in with L. Almost 3. なあ Eh. 4 Eh. Very good, very good. Start the way too many of those. Hmm. For more authentic quests. Just need L's. And the Prime can sprint normally too. Well, when I'm going to get it, I'm going to recolor it. But it guess what the colors are going to be. White base can stay, but it needs blue and red. And some green. That's another one. One big family. Chapter 32, Act 2. 33, Act 2. Then I'm going to do more of the quests. I really could do that. What do you mean it needs fuel? Aren't these things supposed to work on antimatter? I can see your past. I can see your future. So.
Well, I still need a few more levels to this one and the other one. This one is 99. This is 90. Well, let's continue with the main story. Save a lot of time. Change the approaches. He's right there. We got G-Arc. Save the Vrotians this time. Act 2, second project, Exodus. Yeah. Ring, ring. 計画の概要を伝える。Hmm? 指令室に来てくれ。了解。行きましょう。ボイドの出現以降、Yeah. 各地で鳴りを潜めていたグロースの残党が息を吹き返してきた。Hmm? 消失現象やゴーストは彼らにとっても脅威のはずだけど、新しい目的を得たことで士気が上がっているのでしょうね。Hmm? 目的ボイドがいる浮遊大陸か。あの場所を聖地としてボイドの声を聞いた者たちの巡礼が始まった、創造主と共に新世界を目指すため、それは残党とされ忍者のごとき日々を暮らしていたグロースにとっては最高の動機となる。なら黙って集結すればいいのにの。あちこちでいざこざを起こしやがる。活気づいたのをいいことに暴動だの略奪だのやりたい放題。たまんないっすよね。元はサマールの末裔である。我々の駆逐を目的として活動していた軍隊だ。それが本性というものなのだろう。 And that part doesn't make any これも生 sense. き残りのための闘争ってことか。このミラで生きていく。ここを安住の地、第二の故郷にとここまでやってきたが、消失現象、ゴースト、グロース、あらゆる脅威から同胞を守らねばならん。Yeah. それにはボイドからコアを取り戻し別の世界に転移する。 Yep. つまりこのミラを捨てる以外に道はない。差し詰め第二次反移民計画ってところだ。 Yep. せっかくルクザールのやつを追っ払って輪が広がってこれからって時に。そうっすね。ここでの生活にも馴染んできたんすけどね。Yeah. まさに団長の思いです。皆の気持ちはわかる。だがな、現実の見なくちゃならん。消失現象は止まることなく広がり、着実にこの星を飲み込んでいっている。この事実は変えられん。今回は地球種のみには限定していない。Yeah. ミラに生きるすべての種族を脱出させる。すべての種族。 Yeah, that's going to be も interesting. ちろんこちらの提案に同意した全ての種族だ。残念だが意思疎通が不可能な生命種は基本的に含まれない。 Yeah. それはまたなんというかエゴイスティックですね。Why, you want to travel with a multi-ton gigantic creature that can just
They're in half in an instant. Oh yeah. Unfortunately. そうだ。できればやりたくはない。だが人類はこれまで幾度となく自分たちの都合のままに生命を選別してきた。神ではない。自分勝手な罪を背負って生きる一生命体でしかないのだ。でも Well, if you can't in the parallel universes, then maybe that statement is not even true. そうです。脱出用の船をこれから建造するなら、かなりの時間とそれに大きさが必要なはずです。船についてはマノン人との協力体制を取り付けた。NLA に浮いているあのマノン船を使うんですか？そういうことだ。 That's going to be too small. あの船ならば全種族の収容が可能だ。I don't think so. It's not that big. 使った転移システムの構築やセントラルライフの原型質溶液の搬入を含む諸々の改修は必要だが、 How do you put the other stuff there? 消失現象が来る前には終わる。孤児に言う一石三鳥ですね。 Hitting three cooks with one stone. Wow. So two birds, one stone. 確認できる種族が生活する範囲 Not に bad, も not bad. 計画の内容は伝えてある。ミラと運命を共にすると返してきた者もいるらしいが、大半は NLA に向けて移動を開始している。のんびりしてらんねえな。そうね。今より所属する全ブレイド隊員はこの計画を成功させることが最優先事項となる。現段階でやることは2つ。脱出船の建造協力と NLA への移住希望者の補助。この非常事態だ。所属ユニオン関係なく任務についてもらう場合もある。準備をしておいてくれ。了解。 But after the ending, how are we going to continue with Mira? It's going to be interesting. バンダム司令、所属ユニオンに関係なく任務が来るかもしれないって言ってましたね。Yep. ええ。私たちもどんな任務が来てもいいようにブレイドホームで準備をしましょう。はい。 But technically we have a level 19 and level 99 mission. Plan directly to our races on Mira to NLA is on base our help with building the escape vessel and to assist all those willing to join you. Uh-huh. Chotto. Huh. いきなりどうしたの？僕たちは今アレスの転移システムの設計に協力しているんだよ。ええ、聞いているわ。だけどアレスとドールのことがよくわからないんだよ。だからバンダムに相談したら君たちが適任だって言われたんだよ。Yeah, we want some pizza first. なるほど。要するに格納庫に行って技術者に教えればいいわけね。そうだよ。すぐ行くわ。ありがとうだよ。話が早くて助かるよ。Pizza, you want some pizza?
So that's how Emma came here. Darius has a hyperdrive. Huh. Well, the only other one that I know about that was capable of doing this is Dina. They had built-in hyperdrive system that they needed the UMN's columns to travel from point A to point B. There's more ones. 全員が顔を出すなんてな。調子はどうだ？アルさん、そればっかりですもん。口癖なんだよ。真面目に返す必要はない。そうだ。調子はどうだと聞かれれば。もちろん最低。そっちはどうだ？お前よりはいい。つまり最高。不思議なやりとりですもん。古事に言う以心伝心。素晴らしいコミュニケーションです。アルさん、kinda. 俺も。ようグイーン、調子はどうだ？もちろん最低。そちらはどうです？てめえに心配されるほど落ちちゃいねえよ。やっぱり変わってないな。世界の果てを見てきたんだろう。悟りの一つくらい開いても良さそうなもんだろう。あれはそんな高尚な場所じゃない。ただ退屈なだけの寂れた避暑地みたいなとこだった。ぜひ詳しく教えていただきたいものです。私も興味があるわね。なんだよ揃って。つまらない話になるぞ。Well, out of it. Yeah, I will be the judge of that. ハードル上げんなよ。まあいいか。その代わりおごれよ。たく、物好きな奴らだ。Story time. VIta. 白芸落着直前の戦いで Yes. 複数のゴーストに追い込まれ、俺は孤立した。Just know the story up until then. Yeah, no way. Oh. That's a big one. I just mentioned no wonder. Created enough magnetic pool to bend space-time. Let's literally the shard world. Looks exactly like that. Copying Higashi now. Exactly looks the same.
Azt mondja, Soul Calibur. 無数に存在する平行世界のその間、狭間の世界 There are と Shogun ふさわしい場所だった。全く人知を超えた世界と言えたが、驚いたことにアレスの機能のほとんどは通常通りに稼働していた。地球の技術に合わせてローカライズされたセンサーなんかは使い物にならなかったが、しかし、メインロガーは何らかの膨大なデータを受信し続けていた。And how did it have enough storage to store all that? 夢でも見てい It's た not ん just だ a ろう few とは思う megabytes, だろ that's う for が sure. しかし俺はそのデータが何なのかを理解した。知性ではなく My better or even maybe bigger than that. アレスに。そして俺の中に流れ込んできたのは、あらゆる宇宙に存在する全ての生物の意 So you 識。 were in the UMN. 俺は本能的にそれら一つ一つを認識しようとする意識を遮断した。とても人の脳が処理できるようなものではない。 Yes. 瞬間的 As に you became a そう looper. 察知した。古い SF 映画の受け売りだが間違いではなかったようだ。だが俺と違ってアレスは優秀だった。膨大なデータの本流の中から俺が一番欲していた情報を見つけ出し提示してくれた。 There's Zex and そ Pyra. の狭間の世界からこっちの世界に戻って We're going to see Noventus その道筋 too. をアレスは俺に教えてくれたんだ。そのおかげで俺は戻ってくること And が that できた。 also shows that space and time is not a constant. Because those two universes are supposed to happen a few thousand years later. 別の世界なんだから戻ったというのはおかしいか。その経験があったからこのミラのある宇宙から脱出するのにもアレスが使えるとあなたは考えたのね。まあそういうことなんだが。ある？俺だって全てを理解して戻ってきたわけじゃない。下手をすれば意識の本流に飲み込まれて Yep. 永遠に出てくることができなかったかもしれない。あの世界は意識の監獄だ。 It is. 監獄？ That's human and the world of shards. ボイドだ。おそらく奴の意識もその監獄に囚われていたんだ。ウィータとかいう機体はボイドを降臨させるための器といったか。ひょっとするとあの監獄にある意識をつなぐという意味なのかもしれない。 But in the saga they did the same with 意 Mary. 識をつなぐ？それってまるで僕たちの BB みたいな。まさか And also that's kind of how looping works too in the colony universes. すべての因果がつながりつつあるよね。ボイドはアレスが狭間の世界から脱出するのをトレースして監獄を脱したと考えられる。 And also この Mina 頃と Roshi's 全 beginning. く同じタイミングでな。そして今度は意識だけではなく本体としてあのウィータに乗り込んだ。アレスがこちらの世界に現れたのは私たちと出会う少し前だとすると、消失現象の発生とゴーストの出現もそれに誘発されたものであると考えられるわね。待てよ。何でもかんでもつなげようとするのはさすがに早計だろ。 No. そうね。でもアレスを求めてボイドが私の星を襲った時、やはり
そのタイミングで現れたのもゴーストだったのよ。これは何と言ったか。因果率か。ボイドは世界を調律すると言ったが、いや、なるほど。思惑がだんだん見えてきた気がするぜ。緊急のようね。ああ、忘却の警告でマノン人技術者の捜索をしてほしい。Inoblivia. 了解。状況を詳しく聞かせて。その技術者は転移システム構築を担当していたんだが、システムの基幹となる装置がグロースの要塞にあるっていうから取りに行ってもらったんだ。ずいぶん大胆なことをしたわね。いや。今の状況じゃこっちも背に腹は変えられん。もちろん護衛はつけたんだが、グロースの奴らに見つかって以降連絡が途絶えた。なるほど。状況は理解したわ。すぐに忘却の警告に向かう。すまんが頼む。行くわよ。Okay. We'll go into the desert. Second project Exodus. Plan to escape Mira before dematerialization consumes it all by engaging the VIta tools, jump drive and warping to a new universe. Special place that exists between parallel dimensions. According to Al, who named the place, it feels like the backstage of space. Well, technically that's the Shards world. And who is the original who came up with the idea, but it was definitely sooner in the Colony universe than here. Other than that, I don't know where else it came up. Well, I know one, Steins Gate. It worked a bit differently, if I remember correctly. Oh, there are multiple orbs now, yeah. Ooh. That's a lot of them. That's a big one. That's a big one. Those pretty good. 余計な戦いは避けたかっ That was right. 先を急ぐ。Supposed to get those soon. We need at least 2. I'll put a skeleton for my sword. Here we go. Right, what is the description for those items? Let's check that. Out of 9. Ooh.
Ghost Pilgrim. They've... Huh? See if I have some physical list. No, it is material. Oh, it's not this category. Is it here? Was regulator? Nope. Nope. Oh, pushes it here. This is the source. Yeah. Mercury has treasure that resembles stay living snakes. These beautiful pure crystals have appeared on the market side in jewelry. There's also another one. That one is maybe here. Ungrave of Fog Remnant thingy. I don't see that one. Oops. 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 Well, that's a bunch of dead peeps there. What happened here?グロース兵以外の遺体がない。まだ生きてる可能性がありそうですね。ええ。探しましょう。何者だ。And button back up once again. あなたは。お前らは。そうか。仲間を探しに来たのか。何か知っているの？ここで何があったの？我々はお前たちの脱出計画に賛同して、先んじて NLA に子供らを護送していたのだ。その際この近くを通ったのだが、偶然にもここでグロースどもと戦闘する地球人を見つけ加勢したのだ。戦闘には勝利したのだが、負傷した者も出てな。今は負傷兵の移送を行っている。そうだったのね。Through enemy territory. 礼には及ばん。そなたたちの仲間は我らの根城で治療を行っている。She's in Sonata. 馬坊さん、一緒にマノン人を見かけませんでしたか？我らは見かけてはいないが、別部隊もいたゆえ、そちらで保護したかもしれん。もし迷惑でなければ、今から城に行ってもいいかしら。ああ、構わん。何をしている？まだ残りが嫌がったか。サマラ、皆殺しだ。ここは私たちに任せて。あなたたちは急いで負傷兵の移送を。承知した。
後を任せる。余計な戦いは避けたかったけど。Oh bye. It's done. エルマさん、ラースの根城に急ぎましょう。そうね。 Okay. Nope. I need one of those. Not right now. Check the map. Treasure info here. Animalion isn't real, he can't hurt you. Animalion. Well, that's literally Lance in Xenogears. Guy looks like Leon. Just check the gay hole. Wow, Prime can sprint. Oh! Yeah, monkey. How did it get up there? Don't remember. Don't really remember. How did I get up there? Ah. Alright, sick. I don't know. I don't know. Let's go by that. Yes, there, some doesn't hurt you here. What is going on here? There's the moon. 生きててよかったですもん。ワンワンに感謝ですもん。まったくだ。Usually he still got some dogs. Bonbon. こうして話すことすらできなかった。ありがとう。我ら同じ星で暮らす者同士、お互い様だ。怪我した挙句、装置もなかったなんてついてないぜ。I have to go and grab that or what? 次の目星はついてるよ。今度
本当かよ。3回目だぞ。もうプログラムだよ。先ほどまで生死の淵に立っていたというのに、随分と気楽なことだ。Wait, isn't this Neo's voice? オールオッケーだよ。次行くよ。Wait, wasn't that Neo's voice? Hmm. 改めて礼を言うわ。彼らを救ってくれてありがとう。殿下より地球人とは助け合えと命があったゆえな。Yeah. 殿下、私たちの仲間を助けていただきありがとうございます。礼には及ばん。相見互いだ。それにしてもよもやボイドがここに現れようとはな。ん？ボイドを知っているんですか？VItaは魂に近いボイドを受け入れるいや。地球での戦いにおいてもVItaに意識を入れグロースを率いていた。しかし地球消滅の混乱の中でボイドの意識はウィータを離れ、And why is that? その抜け殻はそなたらの船がそうであったようにミラに引き寄せられ落着していた。アルさん、この前話してた。ああ、狭間の世界から意識だけをウィータにつないでいたんじゃないかっていう推測とは矛盾しないな。Oh, the air is spicy again. There's some really spicy air there. 任務達成ね。私たち Sure も about this. NLA に戻りましょう。Okay. Lot of food. Why do we have this gas? いろんな種族が助け合える。ミラっていうのは暖かい場所だな。Honestly, it tries to eat you alive, but yes. ラオさん。ある。あなた、ラオに会ったの？いつ？狭間の世界を漂ってる途中でな。Yep. まさか。It's not impossible. どこかの宗教でいう、あそこは涅槃の世界でもあったのかもしれないな。Nihan. 狭間の世界を And 漂 Vieta, い of course, sorry. アレスの導くままにこちらの世界へ帰還する道を探っていたとき、 They literally copied the shard word そ from の途中 that で colony. 奇妙な場所にたどり着いた。If that thing is also possible. And Beach of Nothingness. Did he went to the Beach of Nothingness too? What's next? We're gonna meet with Shion and Nephilim or what? Because Shion also went there with Nephilim. 妙なところで会うもんだな。ある。直接話すのは俺がお姫様のチームを離れた時以来か。白芸がミラに落着した戦闘で死んだものだとばかり思っていた。ここが死後の世界だというならその通りだ。で、お前はどうなんだ？死んだのか？ああ、そうか。俺は仲間を裏切った。
敵に情報を売り、家族を見殺しにした奴らに復讐を。いや、Already has a new 全てを voice here. 消そうとした。弔うとか、報いを与えるとか、そんな上っ面の感情よ I り think も even 深い is the 絶 other one 望 who has が a new voice. 俺を暴走させた。 Because this isn't Lava's original voice, that's for sure. 分かっちゃいたが、止めることはできなかった。ずいぶん言い訳じみてるんだな。お前ほどの男が。言うなよ。だがあの子は、リンは、それが人間だと言ってくれた。汚くて醜い人間なんてそんなもんだと。優しい子だ。 Can we have Lao back? 最後まで俺 Because を it 分 isn't かろう Lao. としてくれた。やりきれないじゃないか。あんな子供に There's そこ some まで言わせてし texture, まうなん same て。 problem with his shoulders. 俺の絶望があの子まで辛くさせてしまったなんて。だからお前は死を受け入れて、こんなところで寝転がってるだけなのか。ああ、きっともうすぐシャーメイとチェンシーにも会える。お前はそれで満足だろうが、俺は嫌だね。たとえここが死後の世界だったとしても、それでもまだ生きてやる。守りたいものを俺はまだ守りきっちゃいない。やりきれない思いを残して自分だけおさらばなんてごめんなんだよ。そうだな。お前はそういうやつだ。俺とは違う。 So this chapter it finally starts to feel like a Xenoblade game, story-wise もう too. 行けよ。道はわかるんだろ？ああ、最高の道案内がいる。They really went to there. 俺が Where 向 is いた世界。 where is Shion and あそこは Nephilim? 暖かい場所だ。みんなお前の帰りを待っている。だといいがな。戻ったらリンに伝えてくれ。人は確かに見に So that there is a screen saver mode even while the game is running. も踏みにじることがある。 Interesting, it works with movies but with games not. だが We have the 21 point something software already and Nintendo still couldn't figure this out. 見にくくなんてない。生きてくれと。ラオさん、私は優しくなんてありません。これで終わりよ。ラオ。 And use the meme body there. どきなさい、ディ。同じブレードの仲間じゃないですか。 Also didn't have those armors and equipments. ラオさんをかばおうとしたことだって結局自分が悲しいのが嫌なだけだったんです。理解なんてできていなかった。私は子供っぽい未熟な感情で動いているだけだったんです。でもあの時あなたは私と同じようにラオさんをかばおうとしてくれました。 And this part will change if I play the other road or what. 私は自分を貫けずに逃げ出していたかもしれません。子供のままで終わっていたかもしれません。そう。あの時あなたが立ちはだかってくれていなかったら、私たちは皆醜いだけで終わっていた。Yeah. あなたは絶望から私たちを救ってくれたのよ。理屈なんてどうだっていいんだよ。ただ生きることに綺麗も醜いもあるものか。あいつは生きろと言ったんだ。確かに伝えたぜ。はい。 Playtime is over. エマタさん、助けなくな。
9. 一体何が起こっているの？ What? Fight. Can't you hear it? エルマ、今の声。ええ、さっきの部隊の隊員の声だったわ。確か夜行の森の古城要塞に向かうって。急いで行きましょう。ああ、間に合うといいが。We don't need to run. We have the murder machines for that. New microbes. There. Ten kilometers. Oh. That's gonna take for a while. Here the heads are way better. So if you could just switch between them on the go. When you want to free fall, it doesn't free fall. If you just start to do this after a while, it goes to free fall. It doesn't make sense. 8 kilometers left. So it's so much faster. Oh, however. But really, they literally copied the World of Fragments or World of Shards. It looks and behaves and works exactly the same. Just there's more of them. It's also a collection of parallel universes and an entryway to them. The main consciousness of someone, at least one, lies there. And with the right technology and energy, you can travel between the parallel universes. It's exactly the same thing. And that they fly through and you can see glimpses into them. It's exactly the same. Well, Naka Colony, at least the first one, is good. No wonder that they copied some things from there. It's good stuff. Three kilometers. Free falling. Oh, that's the VIta. I have them on too. That's too bad. どうして？あなたたちの目的だってこの世界からの脱出のはず。こんなことをしても何の意味もないのに。死を知りたい。死
だと。君たちの強烈な動機は死への恐怖だ。それは生の活動よりも強い。私はそれを知りたい。だからこんな虐殺を。自分で殺すことで死を恐れる感情がわかるってのか。あなたは私たちとの戦いを生き残りの闘争と言った。それは死を拒む戦いよ。それを理解せずに闘争を始めたの？いや。闘争の敗者は消え去るの。それは死ではない。私自身にその概念がないのだから当然だ。消え去るということ、純粋な存在の否定。いや。だが君たちが言う死にさまざまな感情がつきまとう。それを知りたい。知ってどうするの？それを考えたことはない。私の欲望は感情に根ざしたものではないか。Yep, it's just for a reason. 必然によって自動的に行われている。そんなことで、そんな理 I 由 use に this もならない coercion ようなことで。 create a biological machine with it. あなたは By the fusion of two people's consciousness and body. 理解なんかしようとするな。 And we have two Ouroboros. 分かりきった言葉を並べちゃいるが、つまるところこいつは心底邪悪ってことだ。俺たちの敵だってことだ。How do you know that? でもYeah. そうだ。あいつとの対話手段は闘争しかない。そうね。リン、今はこれ以上の犠牲を出さないことが私たちの任務よ。わかりました。Fantasy just runs. He's not a combat weapon, that's for sure. 俺に続け。格闘アーツだ。 I don't have to fight with the VIta. Hmm. 次はお前の番だ。ボイド。もういい。これ以上はもう。君たちは生きることへの執着が過ぎる。私が知りたいことを教えてくれそうにはない。なんだと？どちらにしろ君たちは来る。私のもの。そうせざるを得ないのだ。闘争は続く。この世界がついえる時は近い。 The only thing that I don't get about the VIta, okay that it's made out of antimatter, then what keeps it together? Because at the moment that antimatter comes to be, it dissolves because it took the same amount of matter with it, and they dissolve. So what makes it stay? 了解です。 That's the part that I don't get. Didn't get Link another one. So Cyril Pro, no, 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 no. Got the part? 探していた装置みたいね。Oh.
見つけていたのね。そうみたいですね。この装置は私たちが持ち帰りましょう。Okay. 彼らの意志を無駄にしないために。はい。I'll be flying back. Back to anyway. The energy can be always seen. Ah, there we go. Kilometers. Looks like I have to go back to the blade tower. But before that, just want to be right back.
Okay, so and just after midnight. Yep. 褒めてあげないとだよ。くそボイドの野郎。試練勝ちましょう。ボイドとの戦いに必ず。当たり前だ。命を無駄にしてたまるか。熱くなっているところ悪いが、アレスの分析はどうなっている？ Well, ユウたちのおかげでベリーベリー進んだよ。伝えたいことがあるから。 interesting that the one had power frames like Keves. 来てほしいんだよ。 Looks the same. 分かった。後で行く。いろいろあったが任務は完了だ。お疲れさん。And where to now? This is the hangar. Okay. Now here we go once again. Yo, 調子はどうだ？最悪じゃん。そっちはどうよ。 Even they get it. あんたよりはいい。つまり最高だ。よかったじゃん。 Well, they get it. アルさん、すっかりここの生活に慣れましたね。Yeah, looks あ like あ the やっ ones て like 打ち him. 解ければすぐ仲良くなれるのがいいところね。よ、調子はどうだ？ Could have been も worse. ちろん最悪ですもん。 Yeah. そちらはどうですもん？もっと最悪な気分だ。アルさんお約束が違うです毎回同じじゃ面白くないだろ。Yeah. もん。ずるいですもん。エルマー、このめんどくさいのを黙らせてくれ。それで新しい情報は？ So I think エ we ルマ find ー、 each other. アレスは君の星で再生されたと聞いたが、Yep. どこまでこの機体のことが分かってる？再生というと聞こえはいいけれど、その実発掘された超古代のフレームに補助的な動力や装甲を付け足してなんとか動ける状態にしたというのが本当のところね。つまりコアに関しては何も分かっていなかった。分かっていたら私が地球に持ち込んだ時に説明しているわ。そりゃあそうだな。もどかしいわね。アレスのコアはどうやら超古代に存在した装置が元になっているらしい。So that's 装置？時空を歪ませ別の世界に対象物を転移させる装置だ。マルチバースとか昔の映画にそういう話よくあっただろ。それが現実に。アレスがコアを介して発生させていたエネルギーは桁違いだった。シミュレーションによれば最大で発揮すれば軽く時空が歪む。Yep. So it can create a really strong magnetic field. ということはコアを手に入れたボイドはもう。 And this is the current knowledge, that's how you make it, that you make a strong enough magnetic wave. And it's supposed to create a gravity well, and the gravity well is supposed to bend space-time.
Yeah, we still have some time. どうしてですか？わざわざ俺たちを挑発してきたってことはまだ準備中って That's right. ことだろ。まあもし仮に準備が完了していても脱出はできないかな。どういうこと？奴はアレスのコアさえあればこの世界から脱出し、 We それ could do が it, 叶う yes. のならば That's right. 世界を調律することさえできると息巻いていた。 And there's not enough energy to that. がコアだけじゃダメなんだ。 Yep. Need an activate power source too. 機体を分析することで分かったんだが、俺がアレスと共に狭間の世界へと転移したことで、その機能と意識は融合し不可分な存在となった。理屈は分からないが、そうしなきゃ生きてる人間があの世界で自我を保つなんて不可能だったんだろう。 Yep. I kind of similar how the Ouroboros worked. つまりこの俺とアレスなしでコアは本来の力を発揮できないってことだ。アレスと不可分ってそういうことなんですか？物理的に離れられないんじゃなくて、そのエンジンと車体みたいな関係で。話が早いな、リー。そして分析が進んだことでさらに分かったことがある。 Like that the spirit of the things got melded together. 俺は狭間の世界で意識の本流 Because が inside a 集中 place する like 場所 this, を見た。 physical rules don't apply anymore. それはあらゆる世界の結節点ということらしい。 That's right. たとえアレスとコアの力を使ってもそこに合わさることができなければ世界からの脱出なんておそらく不可能だな。タイミングが必要ということ？簡単に言えばそうだ。あとこれはアレスと狭間の世界を分析した結果の副産物なんだが、世界の結節点に収束するという意識の本流、その構造はセントラルライフのそれに非常に近いそう。 Yep. 何ですって？ウィータに意識を飛ばしたボイドの仕組みが BB を介して生きながらえている地球人に近いという話になったことがあっただろう。 That's right. The UN man セントラルライフがなくなっても had a feeling. 意識を保存する場所はあったというわけだ。 It's the UN man. 科学力ではなくもっと大きな世界の仕組みとして。 That's the UN man. Or the world of shards. Because really, we learned it in the later chapters that looping kind of was similar. This is supposed to take your own body on another timeline and deactivate the consciousness inside that one. 常にそれに包まれているような不思議な感覚だった。意識が集う場所。アレスはそこに繋がることができる。 Yep. むしろ魂とか。 Oh, mine's a bit better. ま、この世界からの脱出が叶えばいずれわかることなんじゃないのか。ともあれ、ボイドに奪われた The other thing that this kind of reminds me is the gate from Fullmetal アレスと Alchemist. この俺、そして世界の結節点に合わせ If you open the gate and you get glimpse into the knowledge of the 俺らの要素 universe, が揃わなくては you get unimaginable knowledge, like この Edward 事 did. 実はボイドにしてもそろそろ気づいていることだろう。でもそれならなぜ NLA に攻めてこないんですか？ Because そのせいでアルを死なせてしまったり、アレスを破壊してしまうことを危惧しているのよ。でもやがては策を練って何らかの介入はしてくるでしょうね。なら俺たちはどうする？お前の意見はどうなんだ？痺れる答えを期待しているぜ。I'm just like, yeah, should do that. 期待通りだ。やはり似てるな、お前。この俺に。Pim, pim, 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 pim. But this 13th chapter is long, not like the previous ones that
Here's the mission, go there, do this, then go that, and then go here. It's done. These ones are longer. Wait, where is this place? よう、調子はどうだ？最悪よ。いや。そっちはどう？君よりはいい。つまり最高だ。Yeah. Yes, the color of this armor looks crude. 聞いたかよ、あいつのセリフ。ええ、期待通りだったみたいね。The primitive. でも、どうして決断を委ねたの？ Cause why not? もし俺が倒れても人類の未来を託すことができる。Am I screen clearing now? らしくないわね。You think it needs to restart? 今の俺たちにはこの世のものすべて The screen is steering. 世 I 界 don't を know why. 丸ごと愛する覚悟、それを受け継ぐやつが必要なんだ。It didn't happen that before. もう一人の自分が欲しいのね。 Something like this. 地球を脱出するとき、 Something like this. 私の静止も聞かず、アレスで突っ走っていった自分のような。Yeah. Oh, that kind of looks like a Berserk, yeah. Huh. Interesting. Oh. It's not really using the same place over and over. I'll just spare with assets. There's the prime. No. 避難民の誘導を頼んだ。俺は外で船を守る。敵の数は圧倒的よ。アレス一機で状況を変えられるものではないわ。やってみなくちゃわかんねえだろうが。ある。こっちから攻め入って活路を開く。丸ごと守りきってやる。地球の人間をここで終わらせたりはしない。Yeah. That wasn't even the space. There were clouds. そうね。あの人はあの時のあなたにそっくりだわ。転移システムはまだ試験段階だが、新白兵の回収作業は終わった。今からお披露目するから外に出てみろ。それは楽しみね。どう？見に行ってみない？ No. Never. はい、行きたいです。タツももちろん行くですもん。 Never. Yeah. ねえ。Yeah. いらっしゃいま。なあ。Oh, wow. Okay, that's awesome. And title team once again. Nice. Oh. There's the life holds. Didn't even go to spoiler. Huh. Landing docks. Oh.
お前たちのおかげで長距離航行にも耐えうる船が完成した。 Do you know that? 転移システムも試験運転の結果は良好だ。これからはまだ NLA への移住ができていない者のサポートと、すでに NLA にいる住人の誘導になる。消失現象やゴースト、グロースの動き次第では全住人の収容が完了していなくても新白芸を発信させる。無論情報は共有するが判断を現場に委ねる事態もあるだろう。心しておいてくれ。住人の収容が終わったらいよいよ殴り込みってことだな。ああ、この先は総力戦だ。護衛すべき対象は集中させておかないと守りきれん。全滅も一瞬ってことになるかな。どちらにしろ私たちはアレスを失えば生き残りようがない。一連卓勝上等じゃないか。転移したらどこに行くんですかね。That's a good そんなのわかるわけないだろ。違う世界へ行けたらいいが、狭間の世界を永遠に漂うことになるかもしれないぜ。いいですもん。どちらでも私の知的好奇心が満たされそうです。おじけづいたか。な。いい告白だ。愛してるぜ。Well, I see a few of these things are supposed to work. I see and read some stuff about that. 悪いが本人に会って話を聞いてやってくれないか。ええ、分かったわ。すまんな。ケイリーは住宅エリアの境界にいるはずだ。Okay, I wanna check that. 信じられない。Nah, not like that. Yeah, the machine's for that. なあ。We have machines for this reason. Wow. That thing got closer. It just kind of looks like on ESDs. That part not really, but these engines, these are kind of like ion engines from an ESD or something. Just good rifles. There's no difference inside too. But inside is the same. Oh, there's some extra stuff here. This wasn't here before. This part is technically the same. Nope.
Alright, I should restart again because the screen is steering during cutscenes. The approach is the same. About here. No. No. And this one is also the same. No. Might be 2. New escape was built to enact the second Project X Souls by incorporating the RS's jump dive into the Mano mothership, the only thing large enough to carry all races. Okay, so quickly going to restart the game. Razor is down to 90%. Alright, let's go to the cathedral. And the sprint. Wow, that sprint. The botanizing. Double 99. Double 90. What are those? 111.忙しいところすみません。ん？実は任務中に知り合った友人がまだここに来ていなくて、様子を見に行ってもらえないでしょうか。No。それは心配ですね。はい。自分で行きたいのですが、私の隊は新白芸への誘導任務についていて、行くことができないんです。わかった。引き受けるわ。その友人はどこに住んでいるの？ありがとうございます。彼女は白磁の大陸の北冥王山頂上に住んでいます。So it's one of the Nopons, the Nopon merchants. Anyway, we have a Nopon merchant there. This time I'm going to just faster well. It's kind of far away. Again. You know, you just can. That jacket, except the armor part, is almost exactly the same. The back part is a bit different, but this jacket is almost exactly the same as in 3 if you have maybe skill equipped to one of the guys.
Knock. No one lady. 友達かはわからんが、誰か住んでいるのは確かみたいだな。そうですね。でも誰もいないですね。いや。もう出て行っちゃったんじゃないですもん。I don't think so. だろうな。NLA に行ったのなら荷物を運んだ形跡があっても良さそうだが、特にない。そうね。それに焚き火が消されていないのも気になる。ちょっと前までここにいたってことですね。ええ、状況的にはね。どこかに水でも汲みに行ったんですかね。 Up here? そんなに遠くないな。行きましょう。Yeah, definitely sounded like an open. Bambi, and your antlers. Oh, is there ember ones? Huh? Well, I also need that. Oh, that's the ghost. This one is big. Hmm. 大丈夫ですか？大丈夫ですもん。 That's good. ここは私たちに任せて、今のうちに。わかったですもん。見つかっちまったようだ。Let's see. That's not the one. So the right one? Wait, no, that's not shiny. This is the one. That one is the one. 行くわよ。今なら接近戦が有効よ。And there we go. 人あって掴みかけて。ここからだ。捕らえたぜ。狩りの時間だ。 Okay, wait. ブーストかけるぜ。ブーストかけるぜ。Done. おたたきやがるですもん。タツは何にもしてないじゃない。さっきの家の住人かはわからんが、戻るか。そうしましょう。
さっきはありがとうですもん。おももですもん。私はリンです。怪我はありませんか？大丈夫ですもん。私はエルマです。早速ですが、おももさんはケイリーを知っていますか？ケイリーですもん。もちろん知っているですもん。親友ですもん。親友？そんな仲なんですか？そうですもん。前に今日みたいに野草を取っていたら現世生物が現れたですもん。逃げようと思ったらもうおももも年ですもん。足がもつれて転んで怪我をしてしまったですもん。絶対絶命のその時にさーっとケイリーが来てちゃちゃっと現世生物を追っ払っておももをここまで運んでくれて怪我の手当てまでしてくれたですもん。それ以来心配して様子を見に来てくれるですもん。ケイリーさん優しいですね。本当に優しい人ですもん。ここに来る時もいつも食べ物とか持ってきてくれるですもん。だからおももも精一杯の手料理でおもてなしするですもん。手料理タツも食べてみたいですもん。ケイリーは元気ですもん。はい、元気ですよ。実は私たちケイリーさんに頼まれてここに来たんです。ケイリーに頼まれてですもん。ええ。そうだったですもん。ケイリーにもあなたたちにも迷惑をかけてしまったですもん。ごめんなさいですもん。全然そんなのいいんです。私たちの仕事ですから。それよりお手伝いしますから NLA に一緒に行きましょう。おももはここに残るんですもん。せっかくこんなところまで来てくれたのにごめんなさいですもん。どうしてですか？夫がここに眠っているんですもん。だからおもももここに残るですもん。この星なくなっちゃうんですよ。分かっているですもん。でも夫は人一倍寂しがり屋だったですもん。だから一人ぼっちでここに置いていくなんておももにはできないですもん。おももさんはそうでも旦那さんはそんなこと望んでいないんじゃないですか？そうかもしれないですもん。だから分かってほしいとは思わないですもん。ケイリーさんの気持ちはどうなるんですか？親友なんですよね。おももさんの好きな人と最後まで一緒にという気持ちはわかります。ただ他にも理由があるんじゃないですか？そうなんですか、おももさん。足手まといになりたくないんですもん。足手まとい？そうですもん。おももには2人の子供とたくさん孫がいるですもん。みんなもう NLA に行ったんですもん。それならおももさんも一緒に。おもももう年ですもん。体もついていかなくなってきたですもん。そんな時いつもみんなが心配して助けてくれたですもん。でも新しいところで新しい生活をするのはとっても大変ですもん。おもも疲れちゃうですもん。それでまたみんなに迷惑をかけるのが嫌なんですもん。
それで足手まといなのね。そうですもん。おももは十分してもらったですもん。だから夫のいるここで静かに最後を迎えたいんですもん。それが子供たちにとっても幸せですもん。迷惑かけてもいいじゃないですか。おももさんがいるからみんな幸せなんです。だからおももさんは生きないとダメなんです。生きていることがみんなの支えになって、それが幸せにつながるんです。Mhm. Yeah. そうね。リン、 The lady wants to stay, then the lady stays. おももさんは自らの意志で残ると言っている。無理強いはできない。Yep. それに冷たいようだけれど NLA に移住したくてもできない人がまだたくさんいる。Yep. ここに長居はできないわ。おももさん、あなたのお気持ちは分かりました。ご家族のことは安心してください。私たちが必ず新しい世界に連れて行きます。 And that's how we get no bones on the earth. Yeah, it kind of makes sense with this. ごめんなさいですもん。 If they are native to this planet, 私こそ and how did they get to Earth? おももさんの気持ちも考えずに生意気なこと言ってごめんなさい。そんなこ Oh, と these ない new で renditions す of the も music are ん。 great. おもものことをそこまで気にかけてくれて嬉しかったですもん。おももさん、まだ間に合います。いつでも連絡ください。ありが It's とう been です really short season, Tim is awesome. あなたの言葉忘れないですもん。さあ、ケイリーに報告に戻りましょう。Well, エルモさん、これで良かったんでしょうか。正解はないと思う。 yep. 一つ言えることは、それでも私たちは進まなければならないということよ。 Yeah. And back to NLA. Didn't change the map. Well, we didn't get an open. ケイリーさん、何をしているんですか。皆さん、ちょうどよかった。 And 今から someone お just もも spawned さん there. を迎えに行くんです。おももさんを。はい。荷物が運べないから手伝ってほしいってさっき連絡があったんです。ん？だっておももさん。おももさんから聞きました。 Change your mind. ここに残るつもりだったそうですね。そうなんです。それで私、失礼なこと。おももさん、リンさんの言葉が忘れられなかったそうです。おももはみんなから助けられることが普通と思って勘違いして自分で頑張ることから逃げようとしていたんですも。おももさん。皆さん、
すみません。どうしたの急に。実は Yes. おももさんは来ないんじゃないかなって思っていたんです。会うと So? いつも笑顔で何か吹っ切れているような感じがして、 So then, だから聞けなかったんです。 an opponent who behaves in Zen. Okay. 私たちに頼んだのね。はい。They were worried about bills. What? How did that from? I have to leave this planet because it's going to fall apart to domestic things. 本当にリンさんのおかげです。What the? Worried about bills. おももさんの言葉を Okay. 聞くだけで、 What? 自分の意見は言えなかったと思います。私も今回のことで言葉としてしっかり伝えることの大事さを改めて知りました。ありがとうございました。ヘイリーさんまでやめてください。 No. リンさんさすがですもん。That's bad. That's おももさんをあまり待たせてはいけないわ。 yeah. そうですね。皆さん。 And how are we gonna get to the high-end tiers, the Gormoti and the other ones? Well, technically, if this is before that, with the Vortians, I can imagine the Gormoti now. How those came to be. But where did we get the high-end tiers? Look at that they are the binds white blood cells. But still, they have to get their form from somewhere. 調子はどうですか？もちろん最低だ。そっちはどうだ？最高ではありませんが、悪くはないです。そりゃ何よりだ。私、ずっと不思議だったんです。Yep. コアを奪われてなお、どうしてアレスは以前と同じように稼働できるのかって。アルさんがいたからなんですね。ゾッとしない話だがな。アルさんを見ていると、心は人間の体のどこにあるのかっていう永遠の命題の答えがわかる気がするんです。おお。きっと心は人の体に収まるものじゃないんです。 PB にパッケージされた人の意識とは別のものです。その人の生き方、考え方を映す他の人の心があって、関わる全ての人の中にも一人の人間の心は存在している。私はそんな風に思います。心は単体では存在し得ないってことか。 But you believe that you will turn into アル ghosts? さんの心はアルさんを英雄と呼ぶみんなの心の中にもあります。私の心も私を知ってくれる全ての人の心の中に存在しているはずです。だから最後まで私のことを忘れないでいてくれたラオさんの心も私の中で生き続けます。アルさんが戻ってくれなければ私気づけないままだったかもしれません。そんなことはない。リン、お前はずっと知っていたさ。誰かの心を自分のように感じることができる。This is called empathy. 十分だったんだよ。それでお前は最後にラオの希望になったんだ。誇っていい。Be proud, you have empathy. Really interesting that in the Star Wars they showed the first and second game, but where's the third one? Because the definitive edition of this one came out after 3. So where are they? 一人隊員が NLA を出て帰ってこないんだ。そいつを連れてきてほしい。連れてくるということは居場所は分かっているのね。Who is that? エリック。詳しく説明してくれ。わかりました。Eric? 私は
コレペディアンのエリックチームの隊長エリックです。 What is this Xenoblade reference? 恥ずかしながら連れてきてほしいのは私の隊の隊員テッドです。テッドは今回の脱出計画に納得がいかなくてここに残ると言い残して飛び出していってしまったんです。懸念されていたことね。地球を離れてすぐまたここもだからな。他にも葛藤しているやつはたくさんいるだろうな。Definitely. そうですね。私も正直言えば整理できていません。Yeah. でも黙っていちゃダメですもん。テッドの気持ちもわかるんです。私たちはコレペディアンなので仕事柄動植物に接することが多いんです。Yep. なので自然と愛着が湧いてしまうんです。なるほど。移民計画では動植物は含まれない。Yep. はい。難しい問題ね。まずは本人に会って話してみるしかないな。そうね。いや。彼はきっと夜行の森の常夜樹海にいます。私たちの初任務の場所なんです。わかったわ。よろしくお願いします。It's still the second chapter. Yeah, it still keeps going. Man, this one's long. Wow. I haven't got one of those yet. Those crucible. Now this one looks different than the others. Has far more wings. Nine different chapters. Wow. Let's go for the person pick them up. Okay, 12. And we go. Soon entering another continent.
Leven. Oh. Ghost Cathedral. Huh. Which one? 俺に続け格闘圧だ続けて一撃決める超接近するんだ力を味わいな接近されるリズムを維持して狙い外しはしない同位対象を2体排除接近戦追放してHow about this one? It's not that one. 続けて格闘圧を一撃決めます That one? Oh, that one. 超火力を味わいなターゲットロック逃がさないかけるぜいいダメージが入ったわ接近戦でリズムを維持してここから行くわよオーバークロックギアそれのターンだ That's not it. 接近戦でリズムを維持してターゲットのみ逃がさないOh, this is different than the others. Ah, this one behaves differently. Oh, interesting. That one behaves differently. Just thinking up with the Terebras. A bunch of dogs or Phoenix or something. This was joining my TED Talk. エルマチームの皆さんどうしてここにエリックからの依頼であなたを探しに来たの。いや。隊長からすみません。こんなところまで私なんかのために。率直に言うわ。計画に変更はない。Yep. NLA に戻る気はある？あなたは今職場放棄という服務規律違反をしている。私たちはあなたを連行することもできる。やっぱり納得がいかないんです。動植物を連れて行かないことにか。そうです。だがわかるだろう。現実的には難しいことくらい。はい。ですがこのミラを育んできたんです。私たちが来る前からずっと。私たちが来たせいで全てこの大地から消えるんです。だからせめて私だけでも一緒に。そうね。I have a best piece of science protagonist. することに変わりはない。during combat. 私たちもそれを尊重する。けれど、あなたをここに残し旅立つ人たちがいるということも忘れないで。Yep. まあ、お前もいろいろ考えてここに来たんだろうからな。すみません。どうにもならないこととは分かっているんです。
遺伝子情報を持っていったらダメですもん。ミラの動植物の遺伝子情報ってことか Yeah, we already have it from the Earth. What could go wrong? ダメってことはないと思うけど。なるほど。 Bring genetic information from Mira too. 地球種反移民計画と同じ要領でミラの動植物の遺伝子情報を持っていこうという。Definitely good thing to let birds, lions, who knows, run around with these gigantic fanatics and stuff like that. Yeah. Let the normal crocodiles mix together with the ones we have here. Why not? ノポンのくせには余計ですもん。時間が限られているから That's kinda... 全種というわけにはいかない。 Really, this kind of starts to make sense どう now. かしら。 Why do we have such an effed platforms in the other games? 賛成です。少しだったとしてもこのミラがあったという証を次の世界に残せるならやれるだけやりたいです。夜行の森は私が集めるので他の大陸をお願いできますか？ Definitely, but only next time. わかったわ。原初の荒野の遺伝子情報採取場所の座標を送りました。よろしくお願いします。行きましょう。Only next time. Thank you all for watching. If you liked it, then please like, share, subscribe and follow me. And don't forget to turn on notifications so you get notified when I'm about to stream. And don't forget to check out my other channel on Twitch. You can find it there as Sigurd Rebel. Thank you everyone, and I will see you soon there with more Tales of Destiny. We continue with the retake of Panaria's capital. And then we'll see how far we can go. But until then, good night, and I'll see you soon.